Honorable CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া, তেখেতক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ যে তেখেত শান্তি বিচাৰিছে গোটেই কাৰ্বি আংলঙত। আৰু আজি যি ঘটনা ঘটিছে বুলি আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত পাইছোঁ, আমি এইটো কণ্ডেম কৰিছোঁ। Anti social elements আমাৰ ছ'চাইটিত আমি থাকিব নাপায় বুলি পেলাই আমি আজি HPCF হৈ পেলাই আমি সেইটো বস্তুটো আমি প্ৰকাশ কৰিছোঁ আৰু আমি ডিক্লেয়াৰো কৰিছোঁ। 2 নম্বৰ কথা, আজি হিল পিপুল কালচাৰেল ফৰাম, আজি আমাৰ মটো, আজি আমাৰ ইয়াতে খানাদ্বীপ বস্তিত অহা আৰু আমি অলপ পিছতে কইলামাটিত যাম। আমি এটা কথাই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ, আমাৰ মটোটো হৈছে piece, unity and harmony. এইটো হয় আমাৰ মটোটো। আজি আমি ক'বলৈ বিচৰাটো, মানুহবিলাক যদি ইয়াতে গাঁৱৰ মানুহবিলাকে যদি কাৰ্বিয়ে হওক, ৰেংমা হওক, তেখেতসকলে যদি মনটো ভয় খাই আছে যে, "অ', আগতে এনেকুৱা ঘটনা ঘটিছে আৰু ঘটিব নেকি" বুলি কোৱাটো, এইটোতো মিছা। এইটো ঘটনাটো আমি কেতিয়াও ঘটিব নিদিওঁ। কাৰ্বিয়ে হওক, ৰেংমাই হওক, আমি মিলি পেলাই থাকিম। আমি চেমেলাংছ' টাইমৰ পৰা আমি একেলগে আমি কথা পাতি পেলাই ৰখা আছে, আমাৰ মাজত কাজিয়া কৰিব নাপায়। আমি একেলগে থাকিব লাগিব, একেলগে কাম কৰিম আৰু আমাৰ যি ভিজন আছে আমি একেলগে মিলি পেলাইহে আমি এইটো ছাকচিডো কৰিম। সেইটো কাৰণে আমি আজি আহিছোঁ। আমি ফেক্ট ফাইণ্ডিং আৰু ক্লেৰিফিকেশ্যন এনেকুৱা হয়, because আমি নিজেতো চকুৰে দেখা নাই আৰু কি হৈছে এইটো নাজানে, কিন্তু আমাৰ কথাটো আছে as a public, Rengma পাব্লিকে হওক, কাৰ্বি পাব্লিকে হওক, আমাৰ মাজতে শান্তি ৰাখিব লাগে, আমাৰ মাজতে মৰম স্নেহ এইটো ৰাখিব লাগে বুলি পেলাই মই এটা ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আৰু থ্ৰু HPCF আমি এটাহে মেছেজ দিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে আমি অশান্তিটো আমি চান্স নিদিম। সেইটো কাৰণে আমি সদায় কাৰ্বি পাব্লিক, ৰেংমা পাব্লিক লগতে আমি সদায় থাকিম। আৰু কিবা কিবি প্ৰব্লেম হ'লেও আমি একে ঘৰ মানুহ হয়, কাৰ্বি হওক, ৰেংমা হওক, আমি একে ঘৰ মানুহ হয়, আমাৰ মাজতেহে আমি চলিউশ্যন কৰিব পাৰিম বুলি আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ মাধ্যমত মই জনাব বিচাৰোঁ যে আৰু এডিশ্যনেলি আৰু যাতে যেন ইমান ছ'চিয়েল মিডিয়াত আমি এইটো নহয়, কিন্তু যোনটো নেকি সত্য কথা যে আমি শান্তি বিচাৰিছোঁ, এইটো কথাটোহে যাতে যেন আমাৰ মাজত থাকে। আৰু আজি মই ৰেংমা পাব্লিকসকলকো মই চবকে কৈ দিছোঁ যে আপোনালোকে কোনো ঘৰ এৰি পেলাই পলাব নাপায়। ইয়াতে একো এনেকুৱা ডাঙৰ ঘটনা ঘটা নাই যে আপোনালোকে ঘৰ এৰি পেলাই পলাব নাপায়। যদি এইটো হয় বুলি ক'লে মানে আমাৰ ৰেংমা ভিতৰতে আমি বিচাৰ ল'ম বুলি কোৱা হৈছে। আৰু পাব্লিকলি মই অথনি এনাউন্স কৰা হৈছে যে in the month of February আমাৰ ৰেংমা পাব্লিক অৰ্গেনাইজেশ্যন এটা মিটিং আমি ৰাখিম। Anti social elements হওক, কি হওক, আমি এইটো আমাৰ মাজত ডিছকাছ কৰি পেলাই আমি যি বিচাৰ ল'ব লাগে আমি ৰেংমাসকলে আমি বিচাৰ ল'ম বুলি পেলাই মই অথনি পাব্লিকলি এনাউন্স কৰি দিছোঁ। সেইটো কাৰণে মই আপোনালোকৰ মিডিয়াম দি মই এইটো জনোৱা হৈছে। ধন্যবাদ দিছোঁ। চলো। Ladak Karbi arisomar atum banghini areng keso lapen Rengma arisomar atum banghini areng keso. Laso alamthe pen penang social media along keklang aputhaksi Karbi Anglong Autonomous Council ilitum ning kachethe kachinghon nei a leader Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangli nangpathai pen fact finding ladak kopima Rengma arat along sitame Karbi arat along sitame damra chinidam tha pu alamthe pen ilitum vanglo. Dak ahoklo, isi abang ning kethe abang lahenlo. Ghotna kopine areng keso ke kedo ke lake ahoklo. Laso angbong pen ladak Rengma pen Karbi nelitum meeting dorapet HPCF a team pen abangke ghotna kedo aputhak abangke nelitum condemn ponlo. Hala abangke chokchedetlo. Sitame ladak abang itum Karbi pen Rengma la kopine aghotna pen chibhongji lason ke ave. Lasi anti Rengma akhei atum, Rengma leaders atum abang chingvailo. Latum angbong jongsi komane anti social activities dokok pulote, alanglitum within the February achiklo alanglitum angbongsi responsible chi-ensi abang bisar kindar sitame dopo pu alanglitum ta chipulo. Lahelo ning kethe abangke, lasi neli Karbi arat aphan sitame kachiningri ba organization punon, media abangphu atum aphan sitame responsible do apot ilitum ladak abangke ilitum Karbi atum sitame responsible do. Kopine jongsi ilitum sitame law and order apart kedam nangji abangke law and order le padam nang. Sitame adhek itum areng sodak atum abang ta areng sodak le doklip nangji pu aphan kali. Sa hala ke law and order apart lo, law and order padam nang. Sa itum ladak khei khei kacharvo alam abangke pini ladak vanglo, clear lo, lason alamthe ke ave. Lasi hulapu Karbi anat sitame non nelitum ako damthuji, lasi ladak komane political interference ta ho, kopine ta ho pu abangke lake aphi alam lo. Sitame non amat dak Rengma arat atum sitame Karbi aphan ning hodak pu lason ave. Apotsi ilitum sitame dak organization punon kadokave do-an sitame ilitum tame koson pensi itum isi a-solution mesen kevangji ma, hula aphan abangsi itum ta matha ponnai pusi neli choningrilo. Lasi kadokave Karbi Anglong along kaprek kaprek prekjam akhei atum pen chenglok ilitum Rengma Karbi atum ke iphrang ajak dingklui keklem ponni Autonomous State pen chenglok, Hemprek pen chenglok do-olang apotsi ning isi isi keklem ponme aphansi itum message abang pi pen klem ponthu rapet, damthu rapet, korte muti ason chiklem ponthu rapet nang pusi neli ahin pen sitame choningri ponlo. Keso bangphli dolo. Te latum aphan abangke koson pensi nangli ahin pen puji latum aphan abang? Laheno. Lale lang he. Jongsi rengma ok chupran dokok lote he. Amena khei aphan kemang ro sap silo. Neli rengma pulote hala rengma lo, ne korte lo, ne ingjir lo, kosonsi ne sap pu mati. Daksi alam klang dak lo. Jongsi rengma ok chupran do pute amena khei amena pini aphan sap silo mati. Kalima. Te labangso lasi kechokche aphan abangke nangli ahin pen koson? Lasi ne kipu abangke lagu akado avi alam abangke lahenlo. Mane politically benefit ke-en aphansi lake alam paklang chotlo. Dak thang apine internal issue ta ave, ajat ave. Hoi, komane komantu ne korte te angbong ta dodo mati. Kalima, korte te angbong ta komane mentu ne alam chetontelo ajat lo pu, pini koson alam pu charvo sai henten pu dolo he. Sitame pu ekdom pini pu abang ave. Lake totally wrong concept lo, labangke non nelitum ladak pen damde seme ko ha Silonijan atum chingki chethan dami. Dei, itum a-HPCF chairman sir dak dolo. Itum hala chingki chethan dami. Sir hala, tangte sir hala, jitu hala areng aso dak atum aphan abang. Halaso ahut abang la alangtum abangke ugroponthi pusi koi pithi ble he. Kalang. Sitame laso aputhak hala phone lapen chabi ahi kithi labangso aputhak nangtum. Ladak isi alam do dei. Halatum pulo Hindi alam pen. Hindi alam abangke nanglitum labangke paklang pame tu dei. Hindi alam ke netum tribal monit ke Hindi ningje thek-o-e. Isi alam he. Rengma le punon, Karbi lo, Rengma le punon, Hindi alam ke netum ningje thek-o-e. Athe lake halatum pulo je Hindi alam pensi pu. Lasi ladak maybe third force thakibo pare. Third force dokok tahai. Itum lata deny un-e. Third force dokok tahai. Ako hala abangke mobile thijok ba pene thijok pulote lake law and order arideng si dolo. Hala abangke law and order ahin pen kopisi ingsai nangji ma nangne ma pu abangke lake law and order atumsi ingsai pu. Athema lale lang-o Hindi alam ke netum, Arleng atum na ekdom kengdor ke ningje thekthe ko. Rengma atum le puno Hindi alam ke ekdom pu ke ningje thekthe. Athe netum inglongso bina. Lasi jongsi solu, latum mobile thijok pini thijok pulote lake non alom ke, social, koson lo po, internet pini bina apor lake mo, law and order atum trace kori pulote lake longlo.